Тҟәарчал ақыҭан инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым. Ари ақыҭа иалсны ицоит аӡиас Аалӡга. Иара амш цәгьақәа раан аҽарцәгьоит, ауааԥсыра аԥырхага ӷәӷәа рнаҭоит. Лариса Аргәын ари ақыҭаҿы дынхоижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Лара илҳәоит амш цәгьақәа раан ргәы шҭынчым, зыҽзырҭбаауа аӡы иахҟьаны. Иага знык иҭалахьеит иӷәӷәаны. Аӷәы-мыӷәы иҟаз зегьы ықәнагахьеит. Арҭ рҟны аҵнацәаара иаҿуп, 3-4 метра иааскьахьеит. Анахь анышәынҭраҵаҟа уа зынӡак абриаҟара ахаҳә десятинк иҟоуп иҵнацәаны, уи абахә анага, нас ҳаманы ицеит. Аӡы аҩнқәа ирзааигәахеит, ара инхо ауааԥсыра аԥырхага рынаҭоит. Тҟәарчал араион ахадара ирҳәеит, рхатәы мчқәа рыла иҟоу аҭагылазаашьа шрызмырҽеиуа. Анхацәа ракәзар, аҳәынҭқарра ахада иахь аҳәара ҟарҵоит, ацхыраара риҭарц азы. Аҳәара иҟаҳҵо убри ауп, абра атехника ыҟазар, ҳаргьы ҳалшо хәыҷала ҳрывагылап, ҳрыцхраап, абри наҟ имҩаԥгатәуп, уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Тҟәарчал ақыҭан инхо ауааԥсыра ҩаԥхьа ааха роур алшоит, уажәтәи аҭагылазаашьа шәарҭоуп, аӡиас аҩнқәа ирзааигәахеит. Анхаҩцәа ирҳәоит, иҟоу аҭагылазаашьа агәҭынчымра ӷәӷәа шрызцәырнаго, аха убри аамҭазы агәыӷра аадырԥшуеит, иаарласны ацхыраара рыҭахап ҳәа. Асмаҭ Чакаиа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.